Oh, itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah, perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu tidak boleh apa? Padahal nanti setelah dia junub terus melangkai subuh, berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Niku masyhur tentang hadis sitan kan Nabi baca salat zuhur kila asar. Tapi kalau setuju zuhur, kalau seneng riwayat sing rondok potensi wong lali zuhur niku mawan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi baca salat zuhur rong rakaat kondur damai mawon ya rong rakaat. Ya sahabat sing beling-beling seneng wah cocok iki zuhur model anyar. Kalau Kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansuh. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti napa? Nasah napa? Jadi sahabat yang beli-beli kalau kan alhamdulillah saya sholat duhur gak patang rakaat tapi napa? Dua. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat yang peradaban semendelai. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, orang mriki nggih sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur di gelari Dzulyaden. Mbok tangane kaya loro ku mbok usil wae sahabat itu terkenal apa? Usil. Langsung takok, "Ya Rasulullah, aku sholati salat amnasita." Niki salat modelannya ora pancen jenengan lali. Niki salat modelannya ora pancen jenengan. Tapi yen aja. Jenengan salat mau rong rakaat. Mungkin mau hadis iki mriyang kan Nabi omong-omongane itu bantah-bantahan barang. Orang di harfen mungkin awak harfa ini walau saya lagi bantah-bantahan kelas itu orang sekedar kajian Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhep dikonfirmasi jenengan sholat nomor 2 rakaat dari Dzulyaden dan Nabi takok Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqalahu Dzulyaden kalau nu apalah taksi hadis ahakun maqalahu Dzulyaden apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar Abu Bakar mau orang kesempatan dijawab ke ya Rasulullah tadi jangan sholat hanya apa? 2 rakaat. Tadi Nabi damai langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar ditambahi malih rakaat. Mboten nambahi, mboten balik di papat, mboten tambah ditambahi. Pokoknya yang pakai data lorati. Pokoknya ada hadis kejadiannya Nabi nambahi apa? Itu bantah-bantahan barang semacam-macam. Akhirnya walhasil lagi, pokoknya nah sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya orang itu, pokoknya ngono iku. Lah iya kanjeng Nabi ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali, ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali kok omongan ra batal. Ora ngono salat lali wis ditutup belah, mau karek nambahi. Jadi Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Ibu balik kan Nabi sholat lagi, ibu balik itu tadi makuntu anta walakin punasta liasutna. Aku bakal lali, tapi didesain dan gawe nopo sunnah. Jadi banyak sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa, ditakdir nopo. Nah, kena jadi kiai keliru, alhamdulillah, aku memang desain itu nopo. Tapi orang benda di sunnah itu mempertegas status itu yang unik lagi. Nah, tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat nopo. Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluarga nih, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten. Beliau sampai nggak tidur, nggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Oh itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu tidak boleh apa? Padahal nanti setelah dia junub terus melangkai subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus sehingga itu tidak apa-apa. Wah terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah.
aku didadekno nabi ben ki anut aku sithik-sithik mbek khusus. Dadi aku dadi nabi ben kono. Oh sithik-sithik malah napa? Lalu nak orang ijazah ada khusus dibodohi. Orang beruang tak ijazah itu. Berarti orang beruang dibodoh. Ke ilmu itu sudah ditombol nak mutawatir. Di konsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa mutawatir. Diakoni wong akeh. Jadi nak ijazah ada khusus berarti rada bodohi. Mereka orang itu dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa khusus. Itu kali masalah, orang beruang tak ada diskon, tapi yang beruang itu ngomongin ngono. Nah terus kedua, sing beda kula mbek toreko lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh wong Islam sing waras. Niku kudune nek Allah janji niku dianggep iya. Kalau kalian malah ini penting sangat kita korup Allah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misalnya Allah dawuh ning Quran Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoke Allah nggih pengumuman wong sing dosa nek salah, njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Ndak ada repot nangis bareng Pak. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen numpak unta ana digonjakno. Bareng delok langit muni astagfirullah kamane. Dari ku guyu. Lah sing ngojek nakok. Jinan putih to, bareng delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira kata kok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kan Nabi jawab, mergo pangeran guyu. Cek apike kawula ku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawula roh nek aku nyepuro dosa terus dene napa? Nah ono bar istighfar ora nangis kok ora hadis. Jadi, kalau ngaji ngawur ku amdan, kalau arogan itu napa? Amdan. Lalu kulo guyon terus itu amdan, kulo riyen guru kulo adalah seneng guyon, bapak kulo bisa seneng guyon, bapak badhe kabudut itu guyon. Bapak nu ape kabudut yakin ape kabudut itu guyon. Jadi nggih guyon nganti pe kabudut terakhir cek guyon. Wong kulo sing nunggoni. Nggih, sing malah kulo sing rawani guyon, tapi bapak nu terus kok cek guyon. Yo ngape mati budak kok di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku sih jelas mati. Lho aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho eling donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kabundut. Tapi iki sempat kuwi. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sehingga ora mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi dok. Walau kalau istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi. Bar istighfar nopo gu. Pangeran sejauh sing pengumuman mesti yo. Dari kamar pangeran sing pengumuman mesti nopo? Ya tapi toreko kayak saya itu enggak umum, enggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo seru to, gitu. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akad nang jaga roh. Lha boten iki karuan lho. Kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali, aku dhisik ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki jare niru guyune pangeran. Engko kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu dianggap pengidan ya. Pokoknya aja nangis, pokoknya aja apa? Aja nangis. Tapi nak ada sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti kronolog Islam. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis, orang jaminan miling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu pun kronis, pun napa penyakit sing campur-campur apa komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam.
Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dicucuk dihormati terus gede kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh enggak mesti dosa dhuwur ndi. Kalau jatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra tido. Nangisi ra tido kaji ra tido tuwak mek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur ndi. Isin. Lah pangeran Umberto, air mata buaya ora. Lah iya misal sampeyan ki terkenal diundang pidato gak sida mergo ana isu gosip mbok kowe salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sida bodoni wong, lah pidato bodoni kan sida bodoni wong. Misale pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Jadi acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngeritik calon pemimpin, calon bupati. Dia ini tuh santri kula sering ngaji betul. Takut itu. Suwi Gus ngeten iki. Pidato mudi-mudi di pasal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takoki lagi susah ta ora. Susah betul Gus. Tapi nek tak paham susah perkara contoh salam template. Lah sing perlu istighfar iku ya susah perkara gak sida untuk salam. Dan lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasab niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling seru. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpulno bainal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah. Ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek. Nah, jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kok kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing dijare itu kula. Paham ge. Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh ya. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang, teko jam 11 bengi buka lawang ngawur, wani, mergo yakin ibu enggak apa-apa. Mangan ning gone piring, ning lemari buka dhewe tanpa pamit yo wani, mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyutal TV banter yo wani, mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nara dibukane yo ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Sopan mangan yang ngono, berhubung kira urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cum. Kira-kira bom tersinggung ta ora lho. Lho iku sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnuzon wek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndab, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lu ku wae ora wong kasapan nang nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawuh teman-teman.
Paham ya? Lho kayak gitu mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angsal mlebet boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Tadi gue nganggo jedinge pamit meneh. Nyuwun sewu badhe nang kamar belakang angsal. Lho kira-kira bohong tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti bohong kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau jadi kiai, seorang ngomong, tenang mawon. Gue saking yakin kula, nah Allah niku dateng tukang nopo nyepu. Dene sampeyan nganggo toriko model bari istighfar nangis ora. Mbok nak mungkin sampeyan ora hadise kadang kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bari istighfar nopo? Guyu. Paham ya? Nah, kalau aliran sesat jelas gaung kita itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niku wong alim-alim maca kitab niku. Dan di antara isinya bari istighfar nopo? Ayo ora sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune pengen di apike kawula. Yakin nak disebut. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ke swarga. Bareng dimasuk ke swarga tak ambil pangeran. Lho kene neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jendas sing layak dipuji. Nah terus, badan itu pengiran beda. Yo, malaikat terus nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. Kenapa menengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya di benak saya. Jenenge pangeran itu api kata itu ngongkon lebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kalau nunggu melengah itu aneh wae, maksudnya kok Tuhan saya kok begini ya. Lah niku pangeran terus niku ono, sokap ta, bener. Aku ora bakal ngene. Akhirnya bisa kok keluar. Wah, mau kira apa itu kok neraka melengah. Yo. Tawari carane melengah. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kan kadung ati cilik. Jadi nabi telepon rokok gue Gusti baca tutup lo kata. Malah dibeli Makanya itu masyhur ya, masyhur hadis-hadis sahih anak enda goni abdibi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula wong tua kula. Kabeh menyarankan husnudzon ke pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon ben Allah. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa? Ya sekali tapi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak Nabi, takok Isa itu piye takok ngono tok terus mulai piye. Barang mulai ditakok mereka jadi doa alas aku dimulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya tiga iman. Aku ya udah soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Baguslah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja. Lalu wajib Nabi guyu. Kenapa ahli suaka itu loh ibu dia. Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir biru, khawatir macam-macam. Karena dijabarkan Nabi Allah baguslah kalau Allah sendiri. Enggak malaikatnya atau enggak ajar kita. Lalu uang nanti sama malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catat. Mungkin aku gak nyutan gak jelas. Elek aku lali utawa ketujuh itu rati pikir. Pokoknya elek. Pikir elek dong.
Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa ta'ala jali ummati ma hadatsa bi anfusaha malam takmal atau takalam bi. Nah pangeran oleh ngisap detail. Bareng ngakoni elek gitu loh, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1-4 jam. Gak itu elek. Engko nak menawa wati saya atau hasanata campu. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula apa hadise? Inna wa ta'ala yaqsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yaqsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet kan, malaikat itu kuat, wong sekali salah catat kan. Nah, nek pangeran gak dibaro sih. Alasan pangeran nak menongko istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis Sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu ora sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari tapi bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Kayak dia kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok kanjeng Nabi. Lu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena ben roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki jek kepen golek hadis sing bangsa nangis itu ketemu, Pak. Jadi kula wis salahno nak hingga detik ini masih pakai ya pakai guyu niku pakai guyu. Mbok nak Mustafa sing sering nangis kok hadis. Tapi yo aneh dong Mustafa ora kuwi aneh. Ya aneh. Boten iki tenan boten iki. Paham ya? Nah, Mustafa roh keluar iso wae Gus Pak, karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Kula roh tapi salah makna ya, Bud. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka secara mantap tak jawab baik roja, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror yang dadekno wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, ape di roja bil khauf, arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap ape roja. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai. Kalau Allah jadi kiai ya yakin salah pulau gak ada. Tapi kalau yakin apa pulau di PD mawon pun. Kalau nggak tahu yang gus sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kalau istighfar dina ping 70 nggih, alhamdulillah pulau ping 100 pokoke tak luwai. Malane tengene Quran yo, idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira, bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali, porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula eling tenan. Termasuk tipu dayane setan atau iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah orang soleh tahu dosa kan eling terus ini. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak tampir kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa. Spesial ke wong soleh karo goblok. Salah ana catetane iki barang apik tak lakoni, ben catetane kalah akeh. Wah, ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin nabi poin. Ora apa-apa lebih baik goblok begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas sama ya amal miskola dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal miskola dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai rugen misalnya. Tapi kan gajaran kula agak lek bodoh tak pinter no. Oh, mungkin kan dihisab,
nilainya minim gara-gara nanya rugen uang ceritanya orang kritik lagi duitnya misalnya ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan dia kesalahan jadi ditulis tapi misalnya akidahnya rugen sesat di selama nobah artinya rugen rusak di rosiknya wah ini gue gak apa jelas nih gue jelas anu yakin aku apa yakin apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsalih jadi namanya rugen cito ditulis cito pas mulang ditulis sepuh wah malah raba di mana makanya deposit itu wah di mawon kan gua bener nate di sepuro rugen bener nate tenang mawon masih orang di sepuro nganti akhirat tenang mawon karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno apik kula kuwasa kan ra kalong blas misalnya apik kula miliatan terus gue nyaur rukin untuk 10 poin kan dia tuh pas ketane didamel gambar ketane gak ada bon pek mawon tenang jadi boten sangoten ya iki ngendikane Imam Ghazali wong saleh iku diparingi salat duha salat subuh iku gak disubuh saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem ana wong kafir tengek mulai cilik kafir nganti umur 7 tahun kafir nganti umur 7 tahun kafir untuk is kafir ya ora tau salat ora tau zakat terus dekne tobat dadi Islam lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh ana wong kafir tobat gelem salat wa anta ruzikta salat min hina sibaka lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh nganti tua umur suwidak gara-gara dosa pisan gue eling-eling terus gue ra ngeling-eling hidayate pangeran sing gue salat subuh zuhur asar mat lu soal eling dosa wajib eling dosa tapi juga harus fair jika dosa kasus yang maujud gue kudu eling hidayat yo kasus yang maujud atau hadiah yang mau kan gak fair masa gue ngeling-eling salah itu misalnya Ruhin jadi burukku terus dia mutongno jendelaku apa tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, toh. Mandine yang ngeleng-ngeleng nyentakku, kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Loh, itu yang mari tambah laknat. Paham ya? Iku yang mari tambah apa? Lah, itu termasuk talbisus itu. Buat ini ku ya. Nah, saya wali-wali nanti cepet-cepetan para pengirang sama-sama. Iku ngawur, iku setan. Ini kalau nyuwun papa, di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Itu eling-eling bisa. Ini anugerah songkok. Nah dosa itu sesuatu yang maujud. Iki ya maujud. Kenapa maujud iki gue eling-eling? Yang maujud iki ra gue eling? Kan gak fair. Ini buatan apa? Fair. Lah soal misalnya yang mau, sahabat saya mau. Pamai ya'amal miskola dzarratin khairan yarah. Wa may ya'amal miskola dzarratin syarran yarah. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih. Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Ini anak kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Berapa kowe anak kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau belum kerja itu juga apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang yang kerjanya ngawur dari alasan ini sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi tergebuk sama sih gue ya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan gue ingkar khobisan atau iya. Gue kurang ajar, hanya anak kiai sekali nakal repot. Nakal orang dalile pak. Ya kuasa sudah tenang deh. Nomor kedua ini babal kedua orang tua malah saya sudah bilang sama Tuhan. Orang ini sudah dulu, sudah nemu. Tadi sudah bilang bapak saya kalau bagaimana khobisan. Jadi sorenya sudah suci pak, sudah disucikan. Berkuasa dari sudah bilang sudah apa? Kacau kan. Di salah saya orang kenal, dulu itu orang tenang sih. Dulu itu orang apa? Alasannya masuk akalnya.
Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang hobisan juga foto biru. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Tidak apel lah, itu enak mau pengeran juga. Nggak jadi itu tapi jangan api. Dari Pulau Suwon gitu, Pulau baca di beberapa kitab. Uang hubungannya dengan pengeran itu ngeling-ngeling kita. Pulau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai Pulau pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alimnya sahabat Ibnu Abbas, alim-alimnya sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar, kabeh sahabat, itu alim-alim, yo jarang duduk so gede, terutama sahabat-sahabat yang spesial gak tahu dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mas umumnya nih wong kafir bu. Iyan tahu yukfar lagu makot salah. Sekali mereka mendosongko kafire, yukfar lagu makot salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat dihapus. Kafir sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadhil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yukfar lagu makot salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik di rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kalau kepengen lah, pokoknya jenengan rojak sing mau jenengan ditebir murid dulu. Nah sampean di murid dulu sing nangis ya monggo. Ya anut anak sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mon fair ya dalilnya jelas, kitabnya napa? Nah guru sampean ditutur kitab wakeh iki bukti. Terus bahasa salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jempol nak ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya qaru sujadau wa sugiya itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan idzatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu raiso jeduk nih. Makanya muji sing raiso jeduk nih kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad.